أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ТӀейогӀуш мелла еза хан ю вайна. Мелла иза мархин баттан кечам бан безачу меттана вай кхин тӀе гӀеллуш дохку. ЖамаӀаташкахь нах кӀезиг белла вай. Муьлхха Ӏибадат, доккха Ӏибадат цуьнан кечам хила безаш бу. Масалан, ламаз хьалеци вай. Оцу ламазан, хьо оцу ламазан дӀахӀоттале хьалха кӀеззиг йолуш хан кечам бан безаш бу. Цуьнан кечам хӀун бу? АллахӀ Дела хьехаво ахь, охьа а хуй, ойла йо ахь, и хьан фард ламаз тӀехь хӀара хила мега, ца хила мега, юха тӀедогӀу ламазенга хьо волу ца волу ца хаьа. И ахь дина хила долуш долу ламаз хьоьгара Дала къобал до ца до ца хаьа, хьо кхера веза. Кхана догӀу къематдийнахь ахь деш хила долуш долу ламаз хьуна уггар хьалха хьесап ден дерг ду аьлла, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, къамел ахь дагадаийта деза. Нагахь санна и ламаз хьан кхочуш хилахь, дийцина Ӏамал, Ӏибадат къобалдийр ду. Нагахь санна хьан ламаз кхочуш ца хилахь, дийцина хила долуш Ӏамал, Ӏибадат АллахӀ Дала къобалдийр дац бохуш, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дийцина хила долуш долу къамел, масалан, и къамелаш дагадоккхуьйтуш, хьайн вала везар, эхартахь ялсаманехь гӀур ву те со, хӀун вар ду те? Хьайн ойла тайой, АллахӀ Дала соьга къобалдийр дац те? Ламазаш кхочушдинчарах хир вац те со бохуш, хьайн ойланца царний собраться волу-кх цунах. ТӀаккха тӀегулвала везаш ву хьайн ойланаш царний Ӏибадат ламазан. Оцу кеппара, оцу мархин баттана бан безаш кечам бу. Тховса марха лоцу ма-аьллинехь, тӀулла дӀаволавелча, и стаг оцу мархин баттана кийча вац. Стаг хуьлийла иза, зуда хуьлийла иза. Оцу мархин баттана хьалхе дуьйна кечамаш бан безаш бу. Цуьнан беш хила болуш болу кечамаш хӀун ду аьлча, шегара юьллуш хила йолуш ледарлонаш тоба дар, АллахӀ Деле гечдар дехар, Делан Элчанна салаваташ дахкар алсам даккхар, Дела хьехавар алсам даккхар, ша Къуръан деша хаьаш волу Къуръан дешар сов даккхар, жамаӀат ламазе вахарца са валар, тахӀажжуд ламазан тӀеверзар, духьа ламаз деш ша вац, духьа ламаз дӀадоладар. Шена тӀехь цхьацца ледарло йолу, и ледарлонаш дӀаяхар, декхар дала, декхар дӀадалар мелла а, иштта кечам бан безаш бу оцу мархин баттана. Нагахь санна и тӀебалале хьалха цхьаъ, шиъ марха кхобийла цо. Шен цхьа жиммал са, и дегӀ кечдан дезаш, шен са кечдан дезаш ду, даккхийчу Ӏибадаташна чу валале хьалха. Нагахь санна хьалхе кечам бина чу волахь, оцу мархин баттана кийча хир ву иза, оцу мархин батто шен юьххьехь дуьйна шен стом хьалур бу цунна, беркат хьалур ду цунна. Оцу мархин батто луш долу беркат хӀун ду вайна? Уггаре хьалха вай Делаца йолуш йолу ойла таяр ду-кх. АллахӀ Дела везарехь вай садалар ду-кх, Делах кхерарехь вай садовлар ду-кх, оцу мархин баттан беркаташ дуккха а ду цара, уггар коьрта беркат и ду-кх. Амма и тӀе ма-кхаьччинехь Ӏибадат вай дӀадоло дуьйличи, цул хьалха бина цхьа а кечам боцуш, оцу кепара мархин бутт хуьлийла иза, я ламаз хуьлийла иза, я хьаьжцӀа воьдуш хуьлийла, хьаьжцӀа воьдуш хила волуш волу стаг, со кхана новкъа волу аллалц, шен луъург а паргӀат волавелла иза кхаьчча лелий а, тӀаккха вахана кхана Ӏуьйранна хьаьжцӀа ма вахана, хьаьжцӀахь Ӏибадат дан и кийча вац. ХӀун дан деза цо? Хьалхе кечам бан беза цо. Тобанаш дан деза, Деле гечдар деха деза, хастамаш бан беза, АллахӀ Дала ша цига вахийтарна, шена аьтто барна, могушалла яларна, мел ву могушалла йоцуш, аьтто боцуш, цига ваха йиш йоцуш. Хастамаш бан беза, АллахӀ Далла шукур дан деза, оцу кеппара вай юха-юха боху, Ӏибадатан кечам бан безаш бу, вайна тӀе богӀуш мархин баттана кечам вай гӀийла беш ду. Вай жамаӀаташ гӀелъелла. Амма вай дан дезарг хӀун ду аьлча, хӀокху ладоьгӀуш хӀо маьждиг гонахьа охьахевшина хила болчаьрга боху вай. Кечам бан безаш ду-кх вай. Кечам. Сийлахь волчу АллахӀ Дала тавфикъ лойла вайна. Сийлахь волчу АллахӀ Дала маьждигаш дезар лойла вайна. ХӀара маьждигаш ца дезаш, хӀо маьждиган бакъчу бетташ хила болуш болу нах, царна цхьаьллиг цхьа дика бохург болуш бац, хӀунда аьлча таханле вай фитне хила йолуш йолу заман чохь АллахӀ Дела тӀебоьдуш хила болуш болу некъ кху маьждиг чу бен кхин каро вайна меттиг бисна боцу дела. Дерриг фитнаш ду арахьа. Дела хьо вицвеш хила долуш долу фитнаш ду. Хьо Дела хьехаварх, Далла муьтӀахь хиларх хьо галвоккхуш, хьо галвоккхуш хила долуш долу шадерг фитнаш долу замангахь, АллахӀ Далла тӀебоьду некъ хьо лоьхуш валахь, ялсамани чу вахана некъ хьо лоьхуш валахь, валлахӀи, хӀо маьждиг чохь бен кхин бисина ма бац, оццул фитнашка эгна ма ду вай, оццул йоьхна ма ю вайна, хьал доьхна ма ду вай. Хьо телевизор хьалха охьа а кхиа, нагахь санна а хан йиъча, Буьйсанашкахь пхьуьйра ламазе а ца вогӀуш, телевизорехь хьоьжуш валахь, пхьуьйра ламазехь хьо вижина Ӏаш валахь, цхьа а шеко ма яц цуьнан, жима хьекъал долуш волчунна а хаьар ма ду и стаг ялсаманин кечам беш вац иза. АллахӀ Дела вицвелла цуьнан. ГӀопал хилла иза, галваьлла иза, эхарт дицдина цо, валар дицдина цо. Амма вай деллачул тӀаьхьа ма чӀогӀа къахьегна хила волуш волу кхин чӀогӀа дохко вуьйлур ву. Къа ца хьегна кхин чӀогӀа дохко вуьйлур ву. Къахьегна хила волуш волниг дохко вуьйлур хӀунда ву? Цо йолийтина хӀума ма ю аьррина хенаш. Далла Ӏибадат ца деш, цхьацца ледарлонаш йолийтина хӀума ма ю цо. Иза шегара хӀунда далийтина теша? Иза хӀунда дахийтира теша, чохь ла илаха иллаллахӀ доцуш, и минот хӀунда ялийтира теша? Сужуд ца деш, ламаз ца деш, и хӀунда дира теша, и хан хӀунда яхийтира те бохуш, къахьегнарг хир ву дохко вуьйлуш цигахь. ХӀунда аьлча иза эхарт дӀакхаьччул тӀаьхьа бен баккъала оцу Ӏамал-Ӏибадатийн мах вайна хуур болуш бац. Ла илаха иллаллахӀ бохуш дешнийн мах оцу эхарт дӀавахча бен хууш бац. Оцу кеппара тахана дуьнен чохь а паргӀат а ваьлла, ша цӀа лийр воцуш санна, ялсаманин шен кхаъ баьккхина санна, паргӀат а ваьлла, хьо телевизор хьоьжуш, хьо раьза ваьлла Ӏаш валахь, Делан рицкъ дууш. Дала хьайна делла хила долуш рицкъ долуш хьо паргӀат ваьлла Ӏаш валахь, цхьа а шеко яц, и шега валар догӀий ма хиъинехь мах хьоькхур бу цо. Я АллахӀ Дела, жима хан мохь суна. «لولا أخرتني إلى أجل قريب», бохур ду-кх цо. Я АллахӀ Дела, жима хан елира ахь шена. «فأصدق وأكن من الصالحين». Иштта сагӀанаш дала, дика белхаш бан, ша салихь хила, дика Ӏибадаташ деш верг хила, тахӀажжуд ламазаш дан, кхидерг дан, кхидерг дан. И валар ма деъинехь бохур долуш ду иза. Амма АллахӀ Дала хӀун боху тӀаккха? «ولا يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها». Шен хан тӀекхаьччул тӀаьхьа цхьа а дегӀ шен хенан тӀаьхьа тоттур дац ша боху сийлахьчу АллахӀ Дала. Цундела вайн хан тӀееанчул тӀаьхьа, вай мел чӀогӀа мах хьаькхча, АллахӀ Дала вайн цхьа а секунд лур йолуш яц, ша тоьхна хила йолуш хенал дегӀа. Цундела хан тӀеялале хьалха кечам бан беза. Уггар новкъа дерг хӀун ду тахана? Беш массо а маьждигашкахь, массо а меттехь хьехамаш бу вайн, Дала, Делан Элчано бохург, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Дала боху, Делан Элчано боху бохург доккха хӀума ду. Дала боху, Делан Элчано боху бохург. Цуьнал доккха хӀун ду? Бусалба стагана цуьнал дезий хӀун хила дезаш ду? Амма хӀетте и дӀабохушехь, дукхах берш, дукхах берш, кӀезиг бисна, дукхах берш АллахӀ Делан динах гӀопал хилла. АллахӀ Дала шена тӀедоссийна долуш Къуръан, суннат дицделла, ша вала везар, эхартахь ша каш чу веза везар. Дала шена гечде дуй те, дац те бохуш йолу ойла тӀехь яйина, тахана телевизораш хьалха охьа а хевшина Ӏаш бу вай дукхахболу нах. Оцу телевизоро жоьжахатен чу буьгуш бу дуккха а нах. Интернето чу буьгуш бу жоьжахатен чу дуккха а нах. АллахӀ Дала: «حي على الصلاة، حي على الفلاح», хьавола декъала хиларе. Ахь и дахь ша хьо декъала вийр волуш долчу Ӏибадатанга хьавола бохуш. Хьайга хьакхойкхучу замангахь хьо охьа а кхиъна, хьо футболе хьоьжуш ву-кх. Хьо кхана Ӏуьйранна велча, тешалла до-кх хьуна, хӀара вай бусалба хьашт хилар, тешар до вай, Дела цхьаъ веш, элча бакъ веш, хӀун а дина, хӀун пайда бу цуьнан? ХӀун пайда бу цуьнан? Хийла хьакъ воцу бусалба стаг кешнашка, валла хьакъ воцу стаг дӀавуллу-кх вай оцу кешнашка. Ламаз дина а воцуш, шен дахарехь Далла гола а вахаза, вай бусалба ву бохуш, вай цунах бахар эрна ма ду иза. Ламаз деш воцуш хила волуш волу стаг-м динна имамаш, имам Ахьмад хьалаьцна, цо-м и бусалба дин чу дӀаволабо боху. ТӀаккха оцу кеппара кхин даккхий къинош ду-кх вай нахехь. Сийлахь волчу АллахӀ Дала шен дин дезар лойла вайна. Бакъдолуш АллахӀ Дала нагахь санна хьо хаза Ӏибадат деш валахь, нагахь санна хьо Дела хьехош валахь, хьо Къуръан Ӏамош, Къуръан доьшуш хьо валахь, хьо тахӀажжуд ламаз деш хьо валахь, дийнахь цӀа веана Делан хӀусаме, маьждиге, хьо жамаӀат ламаз дан хьо воьдуш валахь, хьуна дӀахаалахьаний, АллахӀ Далла хьо дукха везна хьуна. АллахӀ Далла хьо дукха везна хьуна цунна. Ахь АллахӀ Дела виц ца вар бахьана долуш, АллахӀ Дала виц ца вина хьуна хьо, маьждиге хьавалийна хьуна. Нагахь санна хьо маьждиге вогӀуш вац, Дела хьехош вацахь, латахь ламаз деш вацахь, цхьана а хӀуманца динца бала а боцуш хьо валахь, хьуна дӀахаалахьаний, АллахӀ Дала хьо тесна витина хьуна. ХӀунда аьлча Ахь АллахӀ Дела вицвина дела, АллахӀ Дала хьо вицвина хьуна. Цундела вай мел дика Ӏибадат мел до, вай Ӏибадатангахь са мел довла, эхь цхьа доккха хӀума дина моттийш дац вайна. Муххале а Ӏибадатангахь са мел волу хьо Дела хьехаварехь, са мел волу а, кхин чӀогӀа Далла хьалха охьатаӀа везаш ву-кх, хӀунда аьлча АллахӀ Дала кхетам белла хьуна, тавфикъ делла хьуна, цхьацца фитнашка кӀелхьарваьккхина хьо, ша хьехавайта, и хьекъал дан кхетам дин делла хьуна. Цундела сийлахь волчу АллахӀ Дала Ӏалашдойла вай кураллех. Сийлахь волчу АллахӀ Дала оцу рияах Ӏалашдойла вай бакъдолуш и куралла а, и рияъ а, иза доккха дийцар ду иза, ша-ша дийца долийча а, иза АллахӀ Дела шена чӀогӀа оьгӀазвоьдуш доккха ши къа ду и шиъ. Вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, баккъала а Делах кхоьруш хила болуш болу нах а, иштта цхьацца масалш санна бийцина-кх цо. Цкъа ворхӀ аьлла, цхьанхьа пхиъ аьлла, цхьанхьа виъ аьлла, цхьанхьа цхьа диъ хӀума динарш, уьш баккъала а ийман долуш бу, иштта бес-бесара хьехийна уьш АллахӀ Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Уьш царах вай сих-сиха хьеха а деш, вай сих-сиха дийца а дуьйцуш, хӀара Делан Элчан хьадис ду, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ВорхӀ АллахӀ Дала кхана долчу къематдийнахь шена ӀиндагӀ ден болуш болу, ворхӀ Ӏибадат дина хила болуш болу, Делах кхоьруш хила болуш болу лайш бийцина вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Бухарис и воцчо а дийцина, шен бух болуш цӀена хьадис ду хӀара. Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхана долчу къематдийнахь вай даимана дуьйцуш ду иза, дукхах долчарна вайн девзаш ду иза, вай дерриге а, ша дерриге а цхьана шерачу латта тӀехь дӀагулдийр долуш ду АллахӀ Дала. Цхьа а вицвина а вуьсур вац эцу кешнашкара гӀаттаваза. وحشرناهم، وحشرناهم, берриг гулбийр бу ша. فلم نغادر منهم أحدا, цхьа а вицвелла а вуьтур вац ша боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Ша верриге хьа а гулвина, юханехьа догӀмаш а делла, эцу догӀмаша и синош, синош дӀакхалхар долуш дац, и синош эцу догӀмаша дехкина юханехьа дӀахӀиттор долуш ду вай АллахӀ Дала. Кху дуьнен чохь тахана вай догӀуш хила долуш долу хӀокху денош, вай дика динехь а, вон динехь а, кхунна хьесап дархьама. Оцу денахь чӀогӀа хала хир ду, 100 000 шарахь хьесап дӀа ца долош, оцу малхехь латтор бу уьш аьлла-кх. Вай ду-кх эццахь лаьттан дерш. 100 000 шарахь. ТӀаккха и малх тӀебалор бу, чӀогӀа улле тӀебалор бу иза, оцу малхо боттуш, инзаре чӀогӀа бӀаьрзаделла хир ду и халкъ цигахь. Иштта оцу бӀаьрзабелла болчу замангахь дуьнен чохь АллахӀ Дела реза ван гӀерташ лелла хила болуш болу цхьаболнаш оцу малх кӀелахь хир бац уьш, оцу малхе гӀонехь хир бац уьш, АллахӀ Дела Ӏарш ӀиндагӀ кӀелахь хир бу уьш. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оцу АллахӀ Дела Ӏарш ӀиндагӀ кӀел хир болчарах цхьа ворхӀ тайпа билгалдаьккхина-кх вайна. Сийлахь волчу АллахӀ Дала оцу ӀиндагӀ кӀел гулдойла вай. Оцунна тӀехь чӀогӀа сутара хила дезаш ду-кх вай. ХӀун дийцина те Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам? Оцу юкъе цхьаъ лаьцна вайна хӀоранна лацалур долуш хӀума ду-кх. Цхьаъ дина, хӀара сайниг ду-кх, хӀара суна ницкъ кхочур болуш ду, хӀара суна далур долуш ду аьлла, оцу юкъара цхьаъ, шиъ, кхоъ вайна хьаэцалур долуш хьал ду цигахь. Ма доккха хӀума ду иза. Мила ву хьалхарниг? Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьалхарниг имамун Ӏадилун, нийсо еш хила волуш волу имам ву. Имам хуьлийла иза, цул тӀаьхьа къеда хуьлийла иза, цул тӀаьхьа паччахь хуьлийла иза, цул тӀаьхьа везир хуьлийла иза, муьлхха а Ӏедална, къоман хьалха а ваьлла, дӀахӀиттина хила болуш болу хьаькамаш, паччахьна тӀе хьалакхаччалц уьзуш иза юкъатоха мегар бу. Бусалба нахана хьалхаваьлла хила волуш волу стаг, иза имам ву, и нийсо еш валахь, шена тӀаьхьахӀиттина хила болуш болчаьрца и цӀена а валахь, и Делах кхоьруш а валахь, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, уггар хьалха хьахавина и имам. Цу тӀехьа буьйцуш кхиберш бу, маьждиг дезаш бу, гергарлонаш лелийнарш бу, тӀаккха тӀаьхьа вай уьш буьйцур бу, сагӀанаш делларш бу, Дела хьехош белханаш бу. Уьш царах цхьа а хьалха ца ваьккхина, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьалха имам хьахавина-кх. ХӀунда? И имам нисваьлча, къам нисло дела. И имам Делах кхоьруш валахь, и паччахь Делах кхоьруш валахь, и къам Делах кхоьруш хуьлу дела. Нагахь санна и имам, и паччахь галвале, и къам галдер долу дела. И имам, и паччахь чӀогӀа хила везар, и Делах кхоьруш хила везар, и билгалдоккхуш, и имам мух-мухо хила йиш яцар, и коьрта хилар цуьнан хӀума, и билгалдоккхуш Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, бисинчу ворхӀаннах, эцу ворхӀаннах уггар хьалха веана-кх иза. ШолгӀаниг: «وشاب نشأ في عبادة الله عز وجل», АллахӀ Далла Ӏибадат деш, жима волуш шен дуьйна хаза цӀенна Ӏибадат деш, и хаза хьала а кхиъна шен дахар, жима волчу дуьйна цӀенна чекхдаьккхина хила волуш волниг. Иза кхана долчу къематдийнахь АллахӀ Дала, Делан Ӏарш ӀиндагӀ кӀелахь хир ву иза. Эцу дас шен доьзалхочун уггар доккха совгӀат хӀун дийр ду дуьнен чохь? Машен оьцур ю цо, гӀала оьцур ю цо, цуьнан зуда ялор ю цо, цуьнан цӀенош дийр ду цо, квартираш оьцур ю цо, хӀун яа дина, тоьлларг доьшуш юьтур ду цо цуьнга, хӀан-хӀа. Эцу дас шен доьзалхочун уггар доккха ден долу совгӀат хӀун ду? И шен доьзалхо Делан Ӏарш ӀиндагӀ кӀел дӀанисвар ду-кх. И муха нисвер ву эцу дас? Жима волуш дуьйна шен доьзалхо ийман чу хьалакхиор ву-кх цо. Галваларх хьалакхиор ву цо, жима волуш дуьйна и кхиъ, Делах кхерар тӀе хьалакхиор ву цо, цул тӀаьхьа шен кхидӀа иштта дӀагӀур ву иза. И шен доьзалхо Делан Ӏарш ӀиндагӀ кӀел вуьгур ву. Цул доккха совгӀат эцу денна а, ненна а далур долуш дац. Цундела жима волчу хенахь дуьйна хьалакхиа хила волуш волу иза а, «ورجل قلبه معلق بالمساجد», кхоалгӀаниг шен дог эцу маьждигашех тасаделла хила волуш волниг. Маьждиге ван лаьа цунна, маьждигехь ламаз дан лаьа цунна. Ша маьждиге воьдучу хенахь воккха вуьй иза. Ша маьждигехь ламаз деш, «Алхьамдулиллахь» бохуш хуьлу иза. Шен ницкъ кхочу барамехь дукха алсам жамаӀатехь ламаз дан лаьаш ву иза. Маьждиг дукха дезаш ву иза. Маьждиган гӀуллакх дан дезаш хенахь, цӀандан дезаш хенахь, цу чохь цхьана маьждиг дечу хенахь сом дала дезаш хенахь, я маьждиг дойла ахь хьан аьтто хилла, и маьждигаш дукха дезаш, и маьждиге сий-пусар деш, цу чохь Ӏибадат дарца воккха вуьйш хила волуш волниг, иза кхана долчу къематдийнахь АллахӀ Делан Ӏарш ӀиндагӀ кӀелахь хир ву. Тахана вайна далур долуш хӀума ду-кх иза. Цул тӀаьхьа: «ورجلان تحابا في الله اجتمعا عليه وتفرقا عليه». Шаьшшинна вовшахкхетар Делан дуьхьа долуш, дӀасакъастар Делан дуьхьа долуш, шаьшшинна лелош хила долуш долу ша дерриге а хӀума, шаьшшинна дахарехь, цӀенна АллахӀ Делан дин бахьана долуш, Делан дуьхьа долуш, Делан дуьхьа вежаралла лелийна хила волуш волу шиъ. Делан дуьхьа гергарло лелийна хила волуш волу и шиъ а, и шиъ кхана долчу къематдийнахь АллахӀ Делан Ӏарш ӀиндагӀ кӀелахь хир ву боху Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела и вежаралла бусалбачу нахана юкъахь баккъала а хьакъ ма-дду хила дезаш хила долуш долу вежаралла, вай и баккъала а и дӀатесчи, ша верриге АллахӀ Делан Ӏарш ӀиндагӀ кӀелахь хир вара. Вовшех гӀийбат ца дарца, вовшех цӀе ларъярца, вовшех букъ Ӏалашбарца, вовшех цхьаьнгара ледарло еллехь сиха и вен ца хеташ, цунна тӀехь хьукам дан ца хеташ, цунна тӀехь кхел ян ца хеташ, цунна цхьа бехказло лахарца. ХӀунда аьлча бусалба стаг даимана шен бусалба вешина цхьа бехказло лоьхуш хир ву. Мунафикъ стаг даимана шен бусалба вешина, вешина аьлча, ша ваша волчунна бехказлонаш ца луш, цунна Ӏиттарш еш хир ву аьлла. Сийлахьволчу АллахӀ Дала Ӏалашдойла вай мунафикъаллех. «ورجل دعته امرأة ذات منصب وجمال فقال: إني أخاف الله». Иштта и къонах. Ша хаза а йолуш, тайна а йолуш, цӀена а йолуш, аьтто бош йолуш, хьал дош йолуш, тоьлла хила йолуш йолу зудчо, муха-муха зуда ца юьзу Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ва массо а агӀор, шен массо а хаза хиларций, массо а хӀуманций шен тоьлла йолуш йолу зудчо шен зина де аьллачу хенахь, ша аьлла хила волуш волу къонах: «إني أخاف الله». ХӀун дуьйцу? Ша Делах кхоьру стаг ма ву аьлла, и цо аьлла хила долуш цхьа а чорт ца лаьрра цо Делах кхерар хьалха даьлла цунна. Иштта шен дегӀ эцу хьарам долчу Ӏалашдинарг. Эцу кепара вуьгӀар хьовзийча а мегар ду иза, зудчо стага зинага зуда кхайкхича, и зудчо Делах кхоьруш ю ша аьлла, шен дегӀ сий-пусар Ӏалашйича, шен дегӀ Ӏалашдича, шен дин Ӏалашдича, иза а Делан Ӏарш ӀиндагӀ кӀел хуьлу. Жимма нисдичхьана бен яц цигахь. «ورجل تصدق بصدقة فأخفاها حتى لا تعلم ما تنفق يمينه، حتى لا تعلم شماله ما تنفق يمينه». Иштта и къонах боху Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ялхалгӀаниг а, ша къайлаха сагӀа делла хила волуш волниг. Цхьаболчарна шаьш луш хила долуш долу сагӀа хаза лаьа. Цхьаболчарна ша гӀо яккхийта, цхьана ахча дӀахьийча хьанна хи цӀарах олий цуьнан цӀе тоха лаьа. АгӀун яздина ас дина аьлла, хьагӀо лаьа. Амма и сагӀа лучу хенахь, Делан Ӏарш ӀиндагӀ кӀел хьо хила лаьаш валахь, хьайн бӀаьрга кийга айхьа дӀакховдош хила долуш долниг, хьо хьаьрса кийганна ма гойтийла ахь, боху Делан Элчано. И бохург хӀун ду? Кийгам хӀун ду? И бохург хӀун ду? ТӀех къайладар и сагӀа. Хьайний, Даллий бен ца хууш, оццул къайладе боху. Цундела ялхалгӀаниг хӀун ду? Шен бӀаьрга кийга дӀалуш дерг, шен хьаьрса кийганна тӀехь къайла а дина, сагӀа луш хила волуш волу стаг. Иза а Делан Ӏарш ӀиндагӀ кӀелахь хир ву боху Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ХӀунда аьлча АллахӀ Дела реза ву гӀерташ луш дац ахь и сагӀа. АллахӀ Дела реза ву гӀерташ, хьайна ялсамане яккха гӀерташ луш ма дай ахь и сагӀа. ХӀунда доккхуш ду и тӀаккха нахана гучу, наха хьуна хӀумма лур ма яц, кхана догӀучу къематдийнахь хьо цхьа дика ца тоьуш. Цхьа дика да, цхьа дика да, хьо жоьжахатин кӀелхьара волу аьлча, и цхьа дика ца карош массанхьа ведда лела волуш ма ву кхана догӀучу къематдийнахь. Цхьамма дац, хьуна цхьа дика лур долуш дац иза эхартахь. Цундела ша деш хила долуш долу Ӏибадат, ша луш хила долуш долу сагӀа, ша дерриге а нахана хазархий, нахана хаархий, цуьнан цхьа а чот ян езаш яц бусалба стага. ТӀаьххьалерниг Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «ورجل ذكر الله خاليا ففاضت عيناه». И къонах, ша а волуш АллахӀ Дела хьехам а вина, ша а волуш АллахӀ Дела хьехам а вина, нахана юкъахь ца боху Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. خاليا, шена а ваьлла, АллахӀ Деле а хьехийна, шен бӀаьрг билгӀина хила волуш волниг а, иза а АллахӀ Делан Ӏарш ӀиндагӀ кӀелахь хир ву боху цо. Эцу хьадисангахь тӀаьххьалерниг хӀун пайда бу аьлча, нахана юкъахь а, хьо цхьа хӀума дан волавелча, хьан реа хила там бу. ТӀаккха хьан хьанех ма ийман долуш стаг ву аьлла, тӀаккха и хьайна алийта, я нехан хьан иштта ойла кхоллаелла, хьан цхьа некъа галдала тарло, хӀунда аьлча иблис тӀе хиъаш ма дай хӀоранна а. Цундела Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ницкъ ма кхоччу нагахь санна, Деле хьахош хьо велха лаьаш валахь, хьайна а ваьлла велха боху хьоьга. Нагахь санна хьо хьайна а ваьлла, хьунний, Даллий бен хаа а ца хаьаш, Деле хьахош хьо велхаш валахь, АллахӀ Дала кхана догӀучу къематдийнахь шен къинхетамца аса ялсамане чу гӀойтур ву, АллахӀ Делан Ӏарш ӀиндагӀ кӀелахь хир ву. Цундела уьш, иштта даккхий белхаш ду уьш, хала дуй те аьлча, хала Ӏибадат дац иза. Цхьа дийцар дуьйцур ду вай, цул тӀаьхьа ламаз дийр ду вай. Цхьа къонах, хьалха замангахь Делах кхоьруш хила болчу, Делан гергарчу нахах цхьа дика стаг хилла. سمع بشخص في بلد مجاب الدعاء, цунна хезна хилла-кх ша оццул Делах кхоьру стаг воллушехь, иштта цхьана меттигехь, АллахӀ Деле доӀа дичи, Дала сихонца шена жоп луш, цхьа Делан цӀена лай ву, Дала жоп луш лай ву аьлла, и хезна хилла-кх цунна. ТӀаккха шен Делах кхоьруш хила волуш волу Дела еза ша шена ялсамане ехийта. Жоьжахатин ша кӀелхьарваккха аьлла, АллахӀ Деле дехийта ма деза ша. Дуьне дехийта воьдуш вац, вуй? Эхартан ша кӀелхьарваккхийта аьлла воьдуш ву. Ялсамане ехийта воьдуш вара тӀаккха. И волчу вахара ша. Иштта и волчохь хьошалгӀа дира шен кхаа дийнахь и волчохь Ӏийра ша. فلم يجد فيه شيئا زيادة, тӀаккха иза кхаа буьйсанна цуьнца Ӏаш кхин Ӏибадатангахь догӀуш сов ваьлла, кхин Ӏибадат ца карийра цунна. ТӀаккха кхо де дӀадаьллачу хенахь цо элира боху цуьнга, оцу дика стага: «أسألك بالله، ما سر إجابة دعوتك», ша Делан дуьхьа доьху хьоьга. Ахьа дина хила долуш долу доӀанна хьуна жоп луш дуй шайна хаьаш ду? Хьо гӀараваьлла ву Дала хьайна жоп даларца. Эцу АллахӀ Дала ахь дина хила долуш долу, а кхин Ӏибадатангахь са ваьлла хӀума ца гина шен хӀун кхаа буьйсанна. Эцу АллахӀ Дала хьуна ахь дина хила долуш долу доӀанна жоп даларе къайле йийцахьара ахь шена. ХӀун бахьана долуш ло те хьуна АллахӀ Дала жоп аьлла, чӀогӀа Делан дуьхьа дийхира цо. ТӀаккха вукху стага элира: «تلك دعوة نفس طيبة عضها الجوع». И шена цхьа цӀена хила долуш долчу дегӀо, цӀена хила долуш долу сино дина хила долуш долу доӀа ду шена иза. Ша мацалло гатдина хила долуш долу дегӀ дара иза, аьлла, и элира цо. Вукхо элира боху. Цо шена доӀа дина, цӀена хила долуш долу сино. ТӀаккха тӀехьа дуьйцур ду, цо дина хила долуш долу доӀа ву, АллахӀ Деле цо дехна лакха, АллахӀ Дела, кхунна даиманна доӀан жоп а лахьара ахь, хӀокхо дехчун жоп ца луш хӀара вита а ма витахьара ахь аьлла. И доӀа ду хӀокхо дуьйцург. ТӀаккха вукхо элира тӀаккха: «وكيف ذلك؟» И муха ду шена, ша ца кхета дийцахьа шена аьлчи, хӀокхо боху тӀаккха: «أصاب الناس قحط», иштта цхьа зама еанера чӀогӀа, йокъал хӀоьттина, догӀа доцуш, кхидерг доцуш, ялта дӀадаьлла, къела хӀоьттина, цхьа зама хӀоьттина, цхьа зама еанера шайн махкахь. ТӀаккха шегахь аьтто бара, таро яра шегахь, шегахь шен запас дӀадиллина рицкъ хьал долуш вара ша. Цхьана буьйсанна ша иштта, шен дууш, молуш, шен хӀусамехь Ӏаш волуш, неӀ туьйхира шена. Ша неӀ тоьхначу хенахь аравелира, араваьллачу хенахь, «فإذا بامرأة جميلة». Ша неӀ хьайиллира, чӀогӀа хаза зуда яра неӀарехь лаьтташ. Жима зуда яра неӀарехь лаьтташ ша. ТӀаккха цо шега элира боху, тӀаккха арахь мацалла юхахӀоьттина, шен бӀаьрзал йолуш йолчу, ша мацаллин бӀаьрзал а тоьхна хьанех шена рицкъ лахьара ахь ша, мацалла ма ялийтахьара ахь ша, элира цо. ТӀаккха ша цуьнга элира: «ХӀан-хӀа», – аьлла. «إلا أن تراوديني عن نفسك», ахь шеца Дела реза воцуш хила долуш долу хӀума, и ца дахь, ша хьуна цхьа а хӀума лур дац аьлча, зудчо элира: «الموت ولا معصية ربي», – аьлла. Валар гӀоле ду, ялар гӀоле ду шена, АллахӀ Дела Ӏеса хилар дийр дац ша аьлла, ша мацалла яла йоьлуш хила йолуш йолу и зуда дӀаяхара бах цо. Юха масийтта де делира. Масийтта де даьллачу хенахь, оцу масийтта дийнахь шен мацалла кхин гӀаддайра оцу зудчунна. Юха шен неӀ туьйхира цо, элира цо, ша мацалла ма ялийтахьара ахьа, хӀинца ша билггал мацалла яла йоьлуш ю, шена кхалла цхьа кусок кхаллар лахьара аьлча, вукхо элира: «ХӀан-хӀа, шеца а Дела реза воцу хӀума ахь ца леладахь, ша хьуна хӀумма лур ма яц», – аьлла. Юха а зуда ялгӀа йолхуш: «الموت ولا معصية ربي», валар, ялар гӀоле, ялар хоржу ша, АллахӀ Делан Ӏеса хилар ца хоржу ша аьлла, и аьлла, юха ялгӀа йолхуш дӀаяхара иза. Юха жима хан елира, кхузза дукха юха яхара иза. БӀаьрз елира, кхин яха меттиг бацара, деха меттиг бацара цунна. И кхузза дукха еанчу хенахь, ваха йожа гергара иза бах. Когаш тӀехь ца латтара, оццул гӀаддайнера цуьнан оцу мацаллина. ТӀаккха цо юха шена, ша хӀаллакьхуьлуш ала, ша хӀинца когаш тӀехь Ӏалуш яц, ша ма ялийтахьара, Делан дуьхьа доьху хьуна бохуш, юха чӀогӀа дийхира шега, ша кхузза дукха иза элира цуьнга. Дела реза воцу хӀума ахь шеца ца леладахь, ша хьуна хӀумма лур ма дац. فرجعت وهي تبكي. Юха а кхузза дукха ялгӀа йолуш юха яхара иза. Юха яха, ша цунна тӀаьхьа хьекхоьттира, цхьа хӀума дуьйцуш яра иза нах, но дӀайоьдуш лаьтташ, ялгӀа йолуш дӀайоьдуш, цхьа хӀума дуьйцуш яра иза. Ша цунна тӀаьхьа дӀа а хӀоьттина, ванах, хӀара дийца хӀун дуьйцуш ю те аьлла, шен луьйш-м яц те хӀара зуда аьлла, меллаша тӀаьхьа дӀа а хӀоьттина, цунна тӀаьхьа дӀавоьдуш вара ша, и яра АллахӀ Делан аяташ доьшуш яра иза. Къуръан доьшуш яра иза, Къуръан дагахь хилла и зуда. Къуръан доьшуш, АллахӀ Деле балхам беш, АллахӀ Делега: «Я АллахӀ Дела, со яла реза ю хьуна, амма хьо оьгӀазвахийта, сайгара хӀумма далийта реза яц хьуна со, ахь дийцича реза ю хьуна ша», бохуш, АллахӀ Далла хьесталуш, Къуръан аяташ доьшуш дӀайоьдуш яра иза, цо доьшуш хилла долуш долу Къуръан аяташ шен даг чу кхийтира бах. Даг чу кхийтира шена и аяташ, шена моьттира, и аяташ АллахӀ Дала шена тӀедиссийна ду. Оццул чӀогӀа хийтира шена. ТӀаккха АллахӀ Дала цхьа сихонца кӀезиг хила йолуш, оцу хенан чохь, цуьнан тӀаьхьа воьдуш лаьтташехь ойла хьовзийра шен, бӀаьрг дилхира шен, дог дилхира шен, АллахӀ Дала баккъала ийман делира шен, хьал хийцира шен бах. Сихонца тоба дира ша. Тоба дира ша, велха а воьлхуш, зудчуьнга мохь туьйхира ша: «ارجعي وخذي ما تشائين لوجه الله», хьанех аьлла. Зудчуьнга мохь туьйхина, ша дохко ваьлла, АллахӀ Деле ша гечдар доьху ша баьхначунна. Шен хӀусамийн чохь шорта даа ду хьуна, мала ду хьуна, хьайн деззарг хьаэца, хьайн дезачунца дӀа а гӀолахьний, АллахӀ Делан дуьхьа делла ша хьуна, хьуна деззарг елла ша. فرجعت ففعلت. И зуда тӀаккха сихонца шен мацалла бӀаьрзел хила йолуш волу, сихонца юха еана, шена шорта цуьнан яа мала а эцна, и зуда дӀаяхара бах. Ша дӀайоьдуш йолуш, ша валхуш вара, ша тоба деш, АллахӀ Деле гечдар доьхуш волуш, цо ши куьг хьалаайбеш гира шена, и цо ши куьг хьала а айбина, цо мохь туьйхира бах. اللهم, я АллахӀ Дела, كما هديت قلبه, хӀокху хьанехе дог ахь цӀандарх терра, وأنرت عقله, цуьнан хьекъал ахь цӀандарх терра, нур ядарх терра, فأجبه دعاءه بعد, хӀинцул тӀаьхьа цо дина хила долуш долу доӀан жоп ло ахь. ولا ترده اللهم خائبا, цо ши куьг а айбина хьайн дехчунна, я АллахӀ Дела, цкъа а жоп ца луш ма вита ахь аьлла, оцу зудчо цкъа мацах дина хила долуш долу и доӀа бахьана долуш АллахӀ Дала жоп луш ду шена аьлла. Цундела Делах кхоьруш хила болуш болчу наха доӀа дар иза чӀогӀа деза ду, хьалха дӀабахана хила болуш болу дика наха, шайла ийман долуш, Делах кхоьруш хила волуш стаг ма хилла, магийна шайна хаа ма веллинехь, и волчу дӀа а боьдий, цаьрга шайн доӀанаш дойтуш хилла цара. Сийлахьчу АллахӀ Дала дехча жоп лучарах дойла вай а, сийлахьчу АллахӀ Дала бакъ долуш ийман лойла вайна, ваха ваьллахь, даха, даха, дийр довла. Ассаламу алайкум.